Wansati akumile skati socha ukarata sunene. Kuwa kumevela kaina kuruka wanuna. Aile sunsena ipara afniwa wanuna. Amen. So ile kankarlo a suleskala skati sigi. A política aqui é a democracia. Mas a Bíblia aí fuma a democracia. Ele avança e para fumiwa wanuna. Onde sangane flagase, isso é o dominar a flagase. So, isso não é para avança e a fumiwa wanuna. Então, no Guiaca, Isaia 4, ele vai ver que o avança e vai cana vambiri, lavanga tegar enzo. Vai a canuna wa umwe, vai de comela ena, logo vai ficar a canuna lei, vai guina, vai passar, tu e vai na casa, as cota com a de San Mingerina, as cota com a de Severam Bata, e na tumba vai na inguas, mas ainda problema, gagueno a hina, aí na estudos a casa, e cuba, logo vai no, vai lá bate nguenza, bate uma gaina. Então, a gente vai ter uma nena. Então, nesse mês, terá aquela cauena. Olá, papai, se o amigo é só guina. Sei, leu catini. Mara só cuida, estava só ina. A timpaça e taina. Timala e taina. Fuzile, se não tem nada, e já caindo, e tem uma nhami. Ainda está entrando na uena. Loculice, está uma entruene. E vou até a lumia. Mano, mas a vai morar em Janguini, bata buina e leu cati. Então a banda recomeça a casa, lecinga no gulabula one sati, a linkar em quaio, e comissa a carreque, yankaro e a caona, e comissa a macristi, lava em anabona, por poder gulabula assembleia, poder gulabula católica, maraiona macareio, e na gulabula negatama, e com a banda iri. A mirou um ano ou um ano e carrega as coisas. Então, leca um carro ou um ano, podia balecar a Assembleia, podia balecar a Jorga, podia balecar a Zione, vai até Bernardo e Patrícia, a Cuba e Tainá, e com a Barba e a Antis, mas não vem as coisas no Cuba, e tira a casa com o Chicoimo, a logo xixi e a carro, as não te número. Lessa da Vitulo Vitalina, Pumba Vitalanga, Marasle Blamuteni, Gambinha, um ano amanhã, Lessa Vicona, Winde, Iscoma Meloxi, Então no Guilamuta, e com a Lessingue, Arma Careca na Muta, o Conte Savano, Lavanatama da Winde, Banas Congo Melo, Chabufana, Nova Santa Lavantana Mambiri, Banata Carienzo, Vacongoma, Acarna Uma, Vacuina, Lessina Vaca, Siwa, Avito, Lessa Willow Catini, Marahina, Itahanya, Abufana, Nilesina, Aisasona, Atimpata, Titavataina, Asakuta, Titavasaina, Inquasu, Ilesigata in the Sona, and Tano Gilamuta, Ikumanesinge, Awansatuan Tumulu, Akombisa, and Satwasu. Amen. Solo Gilamuta Namuta, Nalahanda Gawansatuanyama, Alo Catini. Aí marca a curva, ela o anda nas unhas da gasona, marala o catini, a coisa soliva, a mungangeni, lesa comida, a ninguenza, maranja doil, marugula muda, a vaza do anyama, a leguania nyamunda, cala siena, a lava gasona, funga na sinuna, a lava gasona, então na namunda, poder e cona, a missão da winde, e cuina, e va crise, se casa leso, malete cultiva, lesingue, a curança da squembo, o levo em lenin, cumba o levo em lenin, e o papai pela irin, a avassati, bafana kele, a coinguisa, a banda mavó. Então, pai pela irin, e quer engarada, e varovo casi. Aka Yesu Kristo. Ingawa wanuna, ingawa wansati, imlomo kazi, ama twenga Yesu Kristo. I Yesu Kristo, irito la ye. Entamwe, lo kune mlomo kazi, wa Yesu Kristo, kukwata nuna wa wane nga Yesu Kristo. Lejibuna kwa inglesona, ikuwa hanya, lesi, arbitro la makasona. Mano kikui, ila muda na muda, ikuma leso kwa notituma, vata njwina hos Yesu Kristo. Para bater tio antena, lesa com a massa para o Jesus Cristo. Mas a banha o tome,
hlayani vanhu lava hi mhaka muni va yisa leswi hikuva vona vo lava ndhuma ya ku loko va file va ta va vutana vanhu va ta yimbelela loko va lava ku chada va ta xadisiwa loko va lava kulovola swi ta endla kahle ngopfu leswo mara loko hi fika ka ku endla a ku rhandza ka xikwembu kulukumba a hi swoho leswi laviwaka hi ka xikwembu kulukumba entawu loko hi languta namuntlha hi kuma leswi nga wansati wa le ndyangwini a wansati wa nyama a kombisa a nga a wansati wa ximoya namuntlha loko hi languta makereke namuntlha ma le ku endleni ka vavasati lava vandlani vambirhi va nga endla swona hi mhaka u nga swi endla loko u cuvuka ebambeni ka tiyindlu ta vona va tsalile leswaku Jesus Kristu e u Senhor Jesus Kristu e u nosso Deus leswi nge vona va na rona vito la vuyingi i valavokazi va Yesu Kristu mara vutomi leri va ri hanyaka ni hambanile ni loyi va nga n'wi tsala anyangweni wa vona amen na endlaku namuntlha potena na mafatu swi kahle potena masevula swi kahle potena na misiyeka swi kahle leswi nkarhi wun'wanyani i mito nga vo ri tsalile mara leswi nga mbilwini ya wena i nga leswi i nga obediensa ya xikwembu kulukumba potehu hi swona ni kona xikarhi ka n'wina mara mina ni ta hanya leswi mi ni swi lavisaka swona ku kotisa vavasati lava vatlani vambirhi va nga kari na wun'we va ku hina ho lava ku tsena a ku susa a ku solisa hi leswi namuntlha amakereke ma nga hi swona hi leswi namuntlha na hina hi nga tshama la ku tala ka hina hi nga hi xiswona hinko hi ta ve na vona mara wosi ni ta ya mahlweni ni ni endla ni ta va na vona masi ni ta ya mahlweni na matlevo ni ta va na vona masi ni ta ya mahlweni ni endla timisa ni ta va na vona ni ta ya mahlweni ni endla a ku rhandza ka mina ende vavasati lava a ka ni nga luya nombodiya va yangula puri ka vona va ntsena a ku chiwa vito bodiya va suka na mixo va ya bazara bodiya va suka esisinkora va ya bazara va vuya vintora a wu nga na problema a ku va nuna loyi a khuluma hi mhaka muni ke hikuva vona a vo lava vito lava kuma loko katini bodiya lowa nuna a kula kaya a ni swi lavisayani mara swi nga ta endleka a va mandla vanhu lava hi mhaka muni ke a vo lava a ku chiwa vito a swakudya a swi ri swa vona a timpahla a tiri ta vona hinkwavo swi endla a swi ri swa vona loko hi languta hi kuma leswaku namuntlha a wansati wa nyama a kombisa a wansati wa mukriste wa ximoya hi mhaka muni ke vavasati lava namuntlha a bayibele ingwe para va yingisa vavanuna a swi koteki para va yingisa vavanuna hi mhaka muni va nga endli leswi eti va le kukatini mara va na manegosi man'wana va maendlaka a ndzeni ka wukati ku kotisa kereke a yi nge swi koti kereke a ku va yingisa Yesu Kreste na loko ya na manegosi lawa ya maendlaka ekuri swi loko languta u kuma leswo makereke ma na matafula ma na swilo va swi endlaka hi mhaka muni ke a ma lavi a ku endla leswi swi ta lavaka swona hi mhaka muni ke va na manegosi man'wana lawa ma fanele lava va ma endla mara bibele yiri a wansati a fanele ku yingisa a nuna wa yena ku kotisa hosi entawu bibele yiri a wanuna i nhloko ya ndyangu ku kotisa kristu loyi nga nhloko ya kereke entawu loko kristu i li nhloko ya kereke a kereke yo fanekela ntsena a ku va yingisa Yesu Kreste ku kotisa wansati loyi a nga wukatini a fanekelanga ntsena a ku yingisa a nuna wa yena maloko hi languta a kereke namuntlha hi mhaka manegosi lawa ma endlaka a yi ha swi koti a ku va yingisa Yesu Kreste wansati wa nyama namuntlha hi mhaka manegosi lama endlaka a nga ha swi koti a ku yingisa a nuna wa yena hi mhaka mi swi nga endleki ekina wansati loyi a nga wukatini namuntlha a nga tshami wukatini loko rixa a famba rhendzelekela entawu loko a vuya na mali a swin'wana wa titlakuxa a ka na wa yena ku kotisa kereke i nga tshika a ndhawu leyi Yesu Kreste a nga yingaka yona i famba ya tilavela vamisionari i famba ya lavela va madonativu entawu loko i vuya i sungula a ku va yi titlakuxa a ka nuna wa yona i nga Yesu Kreste amen so bodiya mugwela wansati u kula ka ndle buluku a ku hi swona maloko a ola xitiki a nini mala yena bodiya xiya buluku a vuya na lona
o quanto é que lhe abre? A mim aí a wena, a malele, e a mim ninguém tira. Amém? Amém. Então, o orgulho, nem era o assento a chamar, e magama, e o orgulho da fada, nem era o assento, o anyama, e colau, camale, nem era eu. Então, a Bíblia, e o lado singue, a o assento, o anyama, e para fumiwa, e nuna wae, a o assento, o chamar, e para fumiwa, e nuna wae, anga Jesus Cristo, mas na bambir, não vai se não vai uma, vai ainda para negócio ande, logo vai fuia, a vai de som o hati, cava na vó, quando você tu anyama na munda, luanga renta, a cana wae na, por lo batila, a ola male, loca uma, ainda para negócio, a uma male, então loca fuia, anga escote, a vai de som o hati, quando você quer que na munda, lenga uma, e fama na bate a fura, e fama na male, fama ainda em quaso, é por isso, não vai se mula agora o tecama. E nem ganhei um pouco de denominação. Logo eu tenho uma lei e ativista. Vale a mala que regue e ativista. Amém? Vale a mala que regue e regue. E tá tendo uma lei e ativista. Nesse combate, o pote vai ter uma festa e vai problema. Porque uma lei é que regue. A mala lei é ativista. Vamos tirar a sua mala lei. Aí é uma boa. Mala lei é boa. Banga esta queta para mas dava e cuma então não vamos ter levantar a mambiri logo vamos saber onde a minha bola banga na banga não uma anda o problema logo lisa vai na banga gosta bola baba te fuma mas vai sumir a pessoa nega e para ver que a nuna mas vai querer para quando a nuna I love it a qua ingisa leste na banga sona e neta insa leste na banga sona então podia ba uma bandeira. Basta na nova nuna para anda porque vanga lavi o ano no ano abanda nem zanguini por dia no bahuma vai bazara basta na nuna no ano vai vuya vai na tinimba mas um lado lá vai na mas até tu saca até lesa para lá aí banda no ano zanguini ao talanguta irá salaco amém ao talanguta irá salaco lesa burra sale aí lona lá na lua e magamu nike e kuwala kununa ele mlungu podia ba uma batwa nuna tima auta ba nuna tima lo kwa nuna ele mnuna tima lo kwa uma batwa na baniani abata umese na baniani magna watu sama kunike na watu sama kona nchangu ino entao ile shindela aga kereka wasi yesu mkasa na muka ikona itzamile lo kuyu uma yasangana satana luena na mbewe ye é por isso também o meu marca anduina escondo o lugar a matar o lugar uma estima casa nessa casa escondo o lugar então tu como casa só por lugar uma a nossa ganha é sucrase o ia ganhar na mão manhã nem engasta tana estima casa com angua mani a ganha é sucrase subula casa com a bunda no corna a matar o encaixa lugar uma a ganha é sucrase o ia ganhar na mão manhã nem nessa como casa nessa bucona cena para o seu soliwa mara male itaba ya wena asakuta itaba ya wena asiambalu itaba ya wena entao tukomba kase imaga ni hanzu le mwana mwanyani ayo umesaka kare mkati amen epili sukuna minjango bango kufikuni swana vitu itaba ya mfadaba situalu wa kona mara sayena babaluya mara babalu alikona intisi na indaika ekinu hansati anye uosi na alenja mwini aza makona maruno kalabawa nuna au mahande ente unokavuya aveni mbeu ya ukala ingaliona ya nuna lua nyokaena hile sendela kana munda singae ndekisa mwini loko munu sacha dile na Yesu Kristo alichumushimwe na Yesu Kristo au uosi na umelasikargaena au orgulu ya umelasikargaena anye utomi na kuambana nile tututla agasona sujikomba kama lesa kumunuwe ane kwa kona ane nasikwa mkulukumba ane lona vito lesa kumakweru mazi autona la nyaga ailona la Yesu Kristo e por isso Bible ingo agareke tenki bahasika Yesu Kristo tenki enda ikwasu lesu Yesu Kristo la wakaso enda mwana mwana katama sikakai itembele anu ya mwa kwenzi marana kumwa kwenzi mwa wako ame hantu nefona kupaye umesi ainda te akombisi ami hands ya Yesu Kristo ata komis ami hands ya hand leyena loka huma anyaga skandayo kukonisa kereke na munda leinga tsala leso kuina iba Yesu Kristo leinga tsala leso Jesus Kristo e uno sudeu mas ami hands leinga kona ihambanile ni
fanekele va nga mtsala hi mhaka muni ke hikuva yona va ntsena a ku thyiwa vito mara leswin'wana va ta endla epurisiva ku doctrina ra hina leswi lavo he hina leswi hina swi lavaka hi mhaka muni swi endleka vona va ntsena ku thyiwa vito entona namuntlha poti ya yi kona ndhawini leyi hi mhaka ntsena ya ku heta thyiwa vito hi baleka assembleya hi baleka ukatonga hi bale hinkwawo hinkwayo hi fambe ndhawu liya hi ya tshama kona loko va yi vona va ta hi vita shalom loko va yi vona va ta endla leswi mara bayibele yi ra hi swoho leswi nga na tikomba leswaku u kona mara wa tipata maassembleya i mihandzu ya wena leyi u nga ta yi amen ku ri ka u titsongohati emahlweni ka Yesu Kreste ku kotisa wansati loyi a nga wu katini poti ya chadiwile poti ya lovoliwile mara swi nga na tikomba leswaku munhu loyi i nghwavani eka mihandzu leyi nga ta vuya la kaya a hi mihandzu ya nina wa yena ku ri ku loko risa a lava ndlela ya ku tidlisa yena loko nuna hola mili a ni mali leyitsongo swi endla na mina ku ni pfuka ni ya ntirhweni i loko a huma a ta vuya ni mbewu yin'wanyani leyi nga ta hambana na ku rhandza ka nina yaloyo hi leswi nga endla kereke loko yi languta i kuma leswaku koleta tabe xisiku medikazi loko yi kuma leswaku adismo i swikwenda medikazi entonga ku mali leyi i yitsongo a yi nge swi koti a ku va yi endla a ku rhandza ka hina leswi nga swona tengila mani hinkosi man'wani pala mata kerekeni leswaku kereke ya hina yi ta va yinene mara yi languteni loko va endla leswo va tise mbewu yin'wanyani ya ku hambana ni nuna wa vo wa ximoya hi leswi na hina namuntlha sitwasaka kereke namuntlha i tshika nuna wa yena wa ximoya i ya tihlanganisa ni kereke ni nuna wun'wanyani nga satana endyangwini swi humelelaku namuntlha kerekeni ku humelela mihandzu yin'wanyani ku humelela gome kerekeni ku ha ku humelela ku tsana kerekeni hi tsamile mara mihandzu ya hina a hi yona leyi kombisaka a nuna wa hina loyi hi nga tifanelaka loyi hi nga ka yena namuntlha i ngi yo sindziseka loyi ka yena namuntlha ho la ku susa ku soriwa hi ku hinkwaswo hi ta tiendlela hina loko ku fika timisa ni ta endla mina loko ku fika yini ni ta endla mara ni la ku thyiwa vito leswaku mina ni mukristi endyangupoti ya ku hi hambani ni maassembleya maja hi hambananga ku ri na hina ku hi kona ndhawini leyi mara hi selava ku va nchumu xin'we na Yesu Kreste hi kona ndhawini leyi mara hi selava ku hi va nchumu xin'we lexi hetelelaka na Yesu Kreste hi mhaka muni ke hikuva kereke a hi maxapa mara i miri wa wun'wana wa n'wanyana endya wa mihandzu leya wun'wana wa n'wana a humesaka yona hi leyi kombaka leswaku loyi a hlangana ni nuna wa njhani loko u hlangani ni wa ximoya tenga u ta humesa mihandzu ya moya mara u hlangani na wa nyama ya satana u ta humesa mihandzu ya satana na u tshamile na u tivitelaka swa vukatini ka wena ku fana na vavasati lava va ntlhanu na vambirhi podiyalo ku lixa va huma mara va teka na wun'we mazi va te hina hi tihanya ntsena leswi hina swi lavisaka swona a hi lavi nchumu ka wena a hi lavi swakudya swa wena a hi lavi mpahla ya wena a hi lavi hi manda kumbe vuya 22 zora ekuristaya ka yindla hina kumbe vuya 22 zora a hi na problema kumbe vuya hi dakwile a hi problema loyi wani loko podi ya nga phuzi byala mara vavasati ya va phuza byala hi mhaka muni va phuza byala ku ri a mali ya vona hi leswi endlelaka namuntlha aka wansati wa nyama a nga kwali poti ya wena u hola desmili a nga tsaki ku ri teka na swimalani leswi a nga ta endla a desejo ya yena poti ya hola swikwenda mili a nga tsaki teka na swimalani leswi nga ta endla a desejo ya yena hi mhaka muni ke epurisi hinkwavo va preocupado poti ya nga mume yake baraka majuma endlela swimezani pala ta endla leswi n'wi tsakisaka ku ri ku loko sana mali a ta ku mali laha ya wena a mali leyi ya mina ekurisi nompoto yi manda ku ri mali ya mina ku fanekereke namuntlha leyi nga endla swinegoswani a mali loko va yi languta a hi mali ya nkereke mali ya mativista i mali ya tafula i mali ya majova i mali ya hinkwaswo ekurisi byiya a va mandeliwi leswi vala ku endlaka swona loko va lava ku xaya byala poti ya va xaya byala loko va lava ku endla poti ya va endla leswi i situasawu ya kereke namuntlha i situasawu ya mulovokazi namuntlha loyi a tivitanaka mulovokazi endyangu lowukulu ku endla ngwavani na u nga lumbi kereke a hi problema loko u phuza byala
Não, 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 problema. Não, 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 problema. Porque não, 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 Mara não, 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 Mara não, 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 fumiwa. Não, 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 Por isso que nessa ilha o ansadi até fumiwa e o anuna. Então empuga o sumula leio. Nesse lugar o ansadi e para fumar o anuna. Então a querega o Jesus Cristo. Ilha Hansi cai Jesus Cristo. Aí endo o ansa caiu. Por conta o ansadi o amcris. Anga endo o ansa caiu. A enda o ansa caiu no aena. Mas o ansadi o anyama. Lua com missa camisava. A enda o ranza da ena, porque ali mal é a ena. O conta que reque na multa, lenda o ranza da iona, porque ali mal é a iona. Aí se corte com a de samboada, mas a que reque é a sucresse, porque ela muda para dois medicais a coleta. Aí na problema, porque a moinho antigo, e a nata enda a chota. Amém? O fala o ansato a mucresse. E o ansato a nyama, não importa como na hora mil, como na hora mil quinhentos, anda preocupado, ao assistiva, lessa camuini, a dar o lamis em quas, mas na munta, ao cadu na nyimbi, ao cadu na tinhimbi, porque o ansati, a lava malena, nenuna, a lava malena, então logo chaya, muana mani, tega três a soena, e nessa entrega na munta, a querer que nem a você sugresse, mas não a dividirá, vá por essa esquemo, a lessa ina querer. Alessandro Squemo, Alessandro Ativista, Alessandro Squemo, Alessandro Jovem, Irmã Camunique, e Cuba Mona, Valeu Burranha, Lesma Flavissaga Só. Então, que rega é Jesus Cristo? A novo caso é Jesus Cristo. A outra coisa em quase na Gassona. A Sulumbiana, Mara Sulumbanuna, não é Santo Amo Cristo, o Assitiva, só o Leste é na Gassona. A Sulumbi, Mara Sulumba. Anuna wae. Amém? É por isso, alô, que não dá um santo a nyama. Nem um santo a chumoe. Luenha um tanga o magarito. Abafana. Lou que reque. Isso não é que vai a caindo. E vai pender no canal consulado. Alô, que uma. Lou que chumaela. E chumaela é indo bem. E o sei aqui, leve que estou a sua língua. Nem um santo. Lou que o chá espírito com o drama chapa. Lou que o chá morova. A não que ele se guane. A não bingole. Lou que ele se manda a chapa. E nem a freua. Irmã Camunique, Marawan não é aquilo, ainda não é inquás, mas o pai da chava, as pequenas da chava, ali louco, ainda ainda na lesse, e nem ainda na lego. É por isso a fraqueza, e a vossa tua nhama, e fana, nem fraqueza, e a carreca na munta, nem que vai ainda assim, e zica, a que vai tunizando no ar na Jesucrese, e a que tunizene, na vossa na munta, no vossa chava mesa, ali louco na chava na mesa, ao da dela fui. Amém. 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 Tenga le haska nwa yena Irmã Camunique asitiva leso kwinkwasi na njangwini switeka nwa yena no importa kungo shabile mara le switeka na njangwini swita ibito na nwa yena fana na kerekeni no importa kumbe kereke isabe stulu ina mova ina inkwasu mara batlagusha Yesu Kristo. Amen. Amen. Ina sishkwemu shitulavaka na munda silava kereke na nitsongo ataka silava salava nitsongo ataka. Não vai ter clavo chique, em Macama Leavona, não vai ter clavo chique, em Macama Interavona, não vai ter clavo chique, em Espanha na Sona, mas na Munda, no Kereke, em Zeu de Johnza, ama direto, e a Iona, nesse Kereke, tem que Sansalesi, não pode, ele Sansalesi, tem que Sansalesi, não vai ser na Munda, a Gatica, a Tsambuata, a Sugas Coreni, ama Johnza, ama direto, já mulher. Então, logo que regue Zé Johnson Goff, ainda quero que sua moada, que a cam novo canoa é negócio de sucresso. E você não vai ser Johnson Goff, alguma dela pode sua moada, você é Johnson Batarito. Então, aí não tem na muda, leso que regue ele que vai saber o ar. E maca o gulho enganaio, e maca mal enganaio,
imaka mane gosi na layo aina kuteni wansati na munda awansati wanyama leza kalika shimo muni imaka ujonza kayena imaka mane na layona imaka mane gosi na layona embrisa soa koteki na munda akwa wansati aditomu hata kawanuna ikuwa lokala mtama deretu ama mfumeleli para aditomu hata lokala mtama alef ayo mfumeleli para aditomu hata lokala mtama na gosi asu mfumeleli para aditomu hata niyo kereki na munda lokala mtama alef ayo mfumeleli para aditomu hata lokala mtama teolozia ayo mfumeleli para aditomu hata lokala mtama na gosi ayo mfumeleli para aditomu hata e por isso ile henta ka yesu kresu ne wansati na munda ale henta kano Maracareca e Sucres. Lenga tale moco em cima. Aí é caçona, Leso. E a Citiva. Leso, na mesma milhoge. Aí é boa na Marilha. E aí é Sucres. Não vai ser o amo Cristo. Ao Astiva Carter. O poder de Dora Rila. Aí entra em Quasso. A Nuna Fumar de Praia. Maraena de Hansi. Canuna Oena. E o pai negócio. Aí é o TV. A negócio. Aí é Mare. A negócio. E ela descoemos na Então, um ano não é o meu Cristo. Aos tigres são novo caso que é Jesus Cristo. E Jesus Cristo rito. E logo Jesus Cristo rito. Anga tiri madeira de aoena. Anga tiri o chão da aoena. Anga tiri nível de aoena. Mas já tiri o aoena. O buio da de tsongo hata. Então, na munda, a carrega ele. Vá paula na fundanga. É por isso que ela tinta uma massagem para baruca mesa. Vá paula na fundanga. Futava na ukwele, na vastati, é por isso, vaga vafumetanga, para vatatama vashumayana. Então na munda, no vangeneka teologia, vava kumalesinge, kuna emancipação, da mulher, kuna democracia. Então na vastega, baptista keregeni, mandava kanandela, a volta va explicara, e vava jotona rile, a teologia, a kanandela, e a volta va wisa, vava jotona rile, a teologia. Então na mua koma, a vange fumeli, a vada tsongwata, e vava lehenta, ufano vastati, A doutorada, a malessa avançada, e munumumumé, a waringanua nuna, então podia um anhani, o tubo por cobrar o chalamati, a mais meu marido, só por causa de água de lavada de tomar banho, não tem da voz chalas, por quê? Porque é isso que precisa, a escola é nessa aí para dati, mas avançado com crise, a assistiva, leva não existir aí para dati, até a grande fumo matita, amém, enquanto a rainha. One side, take off my one. I mean, I don't like a lesson. For their democracy, for their political, Ibrahimi, my one side, take off my way when no era. And when I'm a potential Russia, you call a carreg, you take it in a metric in Wanyani, take it in a metric in Wanyani, you have a manarito, but I put it on the Sugassi, manarito, you can reg, take it in the hands of Jesus Christ. And down look at the hands of Jesus Christ. In this, I was. Nesse retorno da só, não importa como me salva, isso me está atrasado, não importa como me salva, isso me está indo, mas a querreque, nem a rasca e a sucresse, tem que ainda, deixe a sucresse na vagaçona, não ansai com a mucresse, não importa como é o vizinho, vai ter a canjane, e como ela não obediência, nem nuna, a muenguissaga, a muchavaga, mas a ansai de noel, a ngegangue, a tulile, a canivelena, e magamunigue, a walitiva. A rito na escola. Então, vai para a comissão Ansati, Nicaragua, e comissão Anuna, na Jesus. Então, não sou eu. Sucumela na Osona, Anjamu Sucumela Gasle, Nilegaragan Sucumela Gasle, Amunueo, e o Cristo na Edisega, é por isso que ninguém leque, a Ansati, logo na Gambion Pignó e na Gaia, a Fé Keregeni, na Minoca Imbelera, a final da Voz em Quas, é o Fé Gasle, e pouco pouco Ansati vai. Amém. Amém. Porque a Bíblia ele começa a nuna, o contento, ele só a nuna é só ganjar. Na Jesus Cristo, em todo o que é. Então, o sete quando o Cristo, o sumo até que a gente somo a até que não é na a cai, a boa no que a boa nuna, a conta é só o Jesus Cristo. Então, no que a fraca é que a o sete lhe, e o sete vem a Cristo. Mas é só o Senhor é só. Na muda o sete. Aí é de qualquer maneira, aí é passo passado, aí é enquanto a minha galera tira, cufani carrega, lê aí é de qualquer maneira, e aí é enquanto a chaga, e como é que a minha galera tira? Assim é que é isso. Então, bocó na muda o outro zumaga, olha o chua vito em cena, mas só o talento ainda ainda. É por isso que como é ainda o ganso ainda, e a zabuza ainda enquanto, mas a cena é chua vito, lê só o ilumba tabernáculo a Patrícia,
hi chiwile vito leswaku lumba tape na ku ya ku hinkwenu mara swikwembu kulukumba a hi swoxo swi lavaka loko munhu a le vukatini a fanele ku va a humesa a mihandzu ya le vukatini a nga humesi mihandzu ya vhisini loko a se humesa mihandzu ya vhisini ku na timhaka swi vula ku va na mhaka ya endlaka na vhisini endyangu yi na vhisini yi na waswimoya yi nga satani nga lavusiwani na yina endyangu mayinombodi yi pfumela ku va nkarhi na wun'we yi ya tihlanganisa na yena ku ri loko yi se tihlanganisa na yena ku ta humelela a mihandzu na yena eprisukatoni nga sungula ku tipasa na vhisini yi nga satani ku sungule ku va ku humelela mihandzu ya thyaka ku nghenela swifaniso ku nghenela vugandzele ku tlhavekiwa mavhele ku endliwa hinkwaswo hi mhaka muni ke ku va vhisini ya le kusuhani na wena i siku rin'wana na rin'wana vhisini a le ku gangiseni epurisi u kuma leswaka munhu loyi a nga wukatini valaku a ya joyina vhisini hi mhaka muni ke loko vhisinyu a nga rilamanga loko vona wansati nkarhi wa na waha a wa mukanganyisa para wena ku joyina endyangu vhisinyu yi nga ndayina kusuhana